wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai Christmas shata rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni December shata 11 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata Kala ta 11 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga shiga, de a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 11, kaji 28 kaw na 30 hta na rai nga ai. Kaning rai nme law, nye a kandang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga li ai, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu tsun shadum ai gaw, amu n galaw ai wa gaw, shat mung n sha u ga, wenyi lam hta e mung, sumsing mungdan du mayu ai wa gaw, tinang a hkum tinang nyet kau ra ai, bai tinang a wudang hpai let, shi a hpang hkan nang ra ai, htani htana asak lu mayu yang, tara lam ni hpe hkan shatup ra ai, masha ni hpe tsawra matsan dum chye ra ai, alu atan ni galaw ra ai, nga nna Madu Yesu tsun ai. Shaloi jang she, tinang a yaw shada ai bandung du na re. Ya ten yawng gaw, myit ru shai hpa lam ni law la nga ai, mungdan masa a majaw hprawng koi yen hkawm ra ai, lu na sha na myit pu ra ai hte, sak hkrung nga pra sai hpe, Karai Kasang gaw, hki ba lit li hkrum ai ni, ngai kaw sa marit, ngai nanhte hpe ban sa jaw na, nga nna ga sadi hkam da nga ai. Anhte ni n dang di lu ai hpe, Karai Kasang hte sak hkrung hkawm sa let, lam shagu hta tawt lai lu hkra, shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai ga rem ga lamang hta mung, lamu ga nam maling mala ni hpe gawn hkang jai lang chye ra ai hte seng nna sha, matut jawm sumru hkaja yu ga ngu saw shaga mayu ai. Lai wa sai lamang hta tsun sai hte maren, mungkan ntsa sak hkrung nga pra nga ai amyu baw sang ni hte nam maling mala gaw matut manoi rai nga nna, anhte sak hkrung baw hpan yawng gaw, dai lamu ga nam maling mala hte shingra tara hpe machyu shingbyi nna nga ga ai re. Dai zawn, mungkan ntsa na asak hkrung baw hpan ni, shanu machyu nga ai nam maling lamu ga ni gaw, dai ni na aten mungkan madang hku manit mi hta gaw din pa 36 daram ram hten za taw nga ai lam, sawk sagawn magam lam galaw ai ni maram da lu ma ai re. Kaja wa nga yang, nam kawn dap ni masat da ya ai, ahkaw ahkang jaw tawn da ai shara, area ni hta sha hpun shaw kran ai magam bungli hpe galaw mai ai re. Rai tim, ya tatut hta byin taw ai gaw, hpun mailung shaw kran magam bungli galaw ai masha ni mung, tara kata ayai aya rai shaw kran la ai, nkau mi lagu shaw kran ai ni nga ai. Ndai lam ni gaw, tinang akyu hpe sha yu ai, tingkyeng myit sat ni rai nga ai. Dai zawn, hpun kawa ni hpe kran sharu ai, wan nat ai lam ni a majaw, carbon dioxide ni nbung de du mat wa ai. Dai ni, anhte mu mada lu ga ai hte maren, nam maling ni hta u nsen, hka shi lui yawng nsen ni a malai, hpun kran, hpun ret daw ai nsen, jak nsen hpan amyu myu ni, na she n shang na daram, na lu taw nga ga ai re. Dai zawn, hpun kawa, nam maling ni, lani hte lani, htum myik ma wa ai a majaw, mungkan kahtet shadang tsaw wa ai, du hkra ladaw galai shai wa ai, lamu ga sau n kaja wa ai, lamu ga ye sharut gyi ai lam ni byin law wa nga ai. Shaloi gaw, hkai lu hkai sha shara gyip mat na, hkai n mai pru shadang ni yawm mat nna, mungkan jut shagu hta malu masha n law n htam, yak hkak hkrum ai lam ni matut manoi rai byin nang lawm wa ai hpe, dai ni mungkan masha ni hkrum sha ra nga ga ai re. Dai zawn re ai mabyin masa lam ni a majaw, anhte a Myanmar mungdan na madung hka nu ni rai nga ai, Mali hka, Sittawng hka, Chindwi hka hte Tanlwin hka nu ni, moi na zawn hkam kaja lam n nga wa masai re. Grau nna, Myanmar mungdan a salum daju hka nu rai nga ai, Mali hka hte Nmai hka zup nna, yawng hkrat wa ai Ayeyarwady hka nu kaba, dai ni ten ba kahpawm taw nga sai. Bai, Myanmar mungdan hta mying kaba gumhkawng ai Inle hka nawng mung, nam maling htum myik mat wa ai a majaw, laning hte laning hkyet magang wa ai rai nna, aten dep lawan ladan rai, bai gawn hkang galaw lajang ai lam n nga ai rai yang, shaning gade n na yang mat mat wa chye ai nga nna, hpaji ninghkring ni hpaw tsun da nga ma ai. Mungkan gumhpraw dum kaw na ni gaw, mungkan masha jahpan 1000 a lusha, hpun nba a matu, nam maling mala ni hpe machyu shingbyi taw nga ra ai, nga nna tsun ai. Bai maga mi hku nna mung, mungkan kahtet shadang tsaw jat wa ai hte, du hkra ladaw galai shai wa lam ni hpe ninghkap shayawm sa wa lu na matu, nam maling, jahten shaza, htum shamyik ai hpe jahkring kau na ra sai, nga nna tsun pru wa nga ai. Dai majaw, nam maling htum myik mat wa ai hpe makawp maga jahkring kau lu na matu, hpun kran ai hpe shayawm mat wa nna, matsan na rawt jat dingyang naw rai nga ai mungdan ni hpe, lu su nna bawng ring galu kaba taw sai mungdan ni gaw, ja gumhpraw karum madi shadaw na dawdan lam hpe mung, zuphpawng kaba langai mi hta myit hkrum da ai lam ni nga lai wa sai rai nga ai. Dai majaw, mungkan mungdan ningbaw ningla ni gaw, nam maling htum myik wa ai manghkang hpe karum gumhpraw 4.5 billion hte hpang nna, jum magra hparan lajang hpang wa sai lam ka tawn da ai hpe mu lu ai. Ya na zawn, mungkan kahtet shadang tsaw jat ai lam yawm hkrat wa lu hkra, madi shadaw karum ya lu ai, namkawn magam bungli hpe galaw sa wa ai shaloi, n-gup ga hte sha tsun marawn taw ai hku n rai, tatut magam bungli hta hpaji jaw hkaw tsun ai lam ni mung, galaw dingyang rai let, hkai pawng bra ai ni bra, hpun hkai ai masha ni hkai rai, hkrang shapraw galaw sa wa na ra ga ai. Dai zawn galaw sa wa ai hta, naw tu ngam nga ai shingra hpun maling mala ni hpe makawp maga kawn mazing sa wa na, htum myik mat sai nam maling ni hpe bai kawn mazing hkai shatut ai magam ni hpe kalang ta rau kapyawn galaw sa wa ra na ga ai re. Marai langai lahkawng sha kaja taw ai hku n rai, masha shagu, mungdan shagu, n galaw n mai, shanglawm galaw ra na, magam bungli langai hku lit la galaw sa wa ga ai rai yang she, amyu baw sang yawng a matu akyu nga wa na rai nga ai. Dai zawn yawng shanglawm let, myit hkrum myit ra rai, lit la jawm makawp maga sa wa ai lam n nga ai rai yang gaw, hpun kawa hkraw htum wa ai majaw, nam maling ni hkun hkraw wa na, nam maling hkun hkraw htum wa ai majaw, hka hkyet wa na, hka hkyet wa ai majaw, lamu ga hkun hkraw wa na, lamu ga hkun hkraw wa jang, mungdan hkun hkraw lawan wa na, hpang jahtum, mungdan hkun hkraw wa jang, mungdan kata shanu shingbyi nga ai amyu baw sang ni yawng hkun hkraw wa na hpe, dai ni anhte nang ngai dum chye nna, yawng jawm makawp maga sa wa na ra ga ai. Ya na ten manu dan nhprang sut rai law la ai, anhte Jinghpaw mung buga ginra shara law law hkan mung, lamu sun galaw ai, sut nhprang rai htu shaw ai, ga sau htu shaw ai, jak kaba ni hte ja htu lungseng htu ai lam ni a majaw, lamu ga hten za ai, lu su sahte wa ai masha ni nga ai rai tim, ginra madu buga masha ni law malawng gaw, lamu ga tat sum kau ra ai, tam lu tam sha yak wa ai, machyi makaw ana ahkya law jat wa ai manghkang hpe hkrum katut sha ra taw ai gaw, anhte nang ngai yawng myi chyaw nan mu mada lu ai hte maren rai nga ga ai majaw, lamu ga, nam maling mala, shingra tara gawn hkang makawp maga ai hta, amyu baw sang shagu, masha shagu, lit nga ga ai hpe dum chye saga ngu, kalang mi bai n-gun jaw tsun shadum ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Zabung Jau Ginwang Maria sara ninghtawn Pang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Pawk pa gaw, ya ten hta anhte kanu mungdan hta e hkawm wa hkawm sa lam mung grai yak hkak ai hta n-ga, jawng lung nga ai jawng ma ni mung jam jau ai lam law law nga ai. Dai majaw, hkawm wa hkawm sa mung grai sadi let hkawm sa ga ngu, hkamja lam mung sadi ga ngu, yawng hpe sadi n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. Dai ning hkai tawn da ai naimam nsi naisi hpe atsawm sha shu la lu u ga matu hte, dusat ni jahten sharun ai lam n hkrum u ga matu hte, shingra tara hpyen kaw nna mung makawp maga la ya rit ga matu, kyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, Vietnam Htai mungdan anhte Myen mung shara 30 jan ram hta hka kaba wa ai majaw, mung masha ni dum nta hten za mat ai dumsu nga uwa ni nta ni tsawmra mi hten za hkrum ai hte, masha ni mung shara mi kaw gaw kau chyen mi yawng si lawm mat ai hte, ma chyangai kaji kaba nlata yawng si mat ai hpe mu mada lu ai, dai majaw grai myit n pyaw ai. Kaning gaw n chye di ya rai nna, mu hkrup ai ni nang ngai anhte yawng akyu jawm hpyi hkrum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Shawng de munggu jau aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya magam bungli a majaw, Miwa mung Mangshi San Tai Shan kaw du taw nga ai Jan Teresa Tawshi Hkawn Nu gaw, shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe tsun shadum dat mayu ai. Anhte a RVA tingman shiga shapoi dap prat dingsa agring nga na matu hte, anhte nu wa hpunau jinban yawng mung, lam shagu hta dang di dang dep ai daram krum madi shadaw la ga, shiga hpe shapoi ya nga ai RVA lit hkam wa jau hte mama ni, sara, saranum ni yawng mung, galoi mung ngwipyaw hkamja nga mu ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung jau aseng Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng Lana sara ninghtawn, Lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya na zawn rai nna, RVA shiga shapoi ya ai, RVA rung nga ai majaw, shaning law law n hkrum mat ai nta masha ni, jinghku jingyu ni hte mung bai hkrum, manaw manang ni mat mat dam mat ai ni hpe mung bai mu tam sagawn la lu, Karai a chyeju re. Hpung lai chye lang ai ni yawng gaw akyu rawng ai, n chye lang ai ni chyawm gaw hpyen re ai, hpung lang ai ni gaw akyu rawng ai hku chye lang ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Karai magam gun mama prat 25 ning hpring, gumhpraw Jubli poi kaba galaw la lu sai shiga. December 4 ya shani, San Francis Xavier hpe shakawn shagrau ai poi nhtoi shani hta, San Francis Xavier mama uhpung hta magam gun nga ai mama ni marai matsat a Karai magam gun mama prat 25 ning hpring, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai gumhpraw Jubli poi hpe, Edin Jau Ginwang, San Luka Chyum Hkawlik Nawku Jawng Wang gaw awng jang ai hku galaw la lu sai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai Jubli poi misa hkungga hpe, Monsignor John Mungwan Lasam kawn woi awn ya nna, Wa Sara Daw Francis Dawtang Hkring Sa hte, Yangon Sasana a ningtau Wa Sara Daw Francis Tan Htun hte wa jau ni nawng jau ya ai. Jubli poi maju mama ni rai nga ai, Mama Mary Nba Htu Ing, Mama Mary Hpau Wi Lu Awn, Mama Mary Lasha Roi Hkawng, Mama Elizabeth Maran Hkawn San, Mama Teresa Ndawng Jam Mai Lu, Mama Rosa Gaw Maw Bawm Wan ni gaw, Myitkyina Manmaw Sasana hta magam gun nga ai mama ni rai nna, Mama Carmela Mawsi Lat hte Mama Flora Agnes Nawda Yen gaw, Pating Sasana hta magam gun ai mama ni rai nga ma ai. Nawng Mun ginra hta e, Simuan taw wa ai majaw, mungchying sha ni sisi hkam la na matu yak hkak nga ai shiga, Jinghpaw Mungdaw Puda-u ginwang nawng mun muklung hta e tsi mawan taw wa sai majaw, mungchying sha ni tsi mawan mari jai lang na matu hte tsi lajang na matu yak hkak nga ai lam buga masha ni tsun ai hpe Kachin News shiga hku nna chye lu ai. Nawng mun muklung tsi rung kaba hta e lai wa sai jun ai shata kaw nna tsi mawan jahkrat ya ai lam hpe n galaw sai majaw, tsi rung hta e tsi mawan taw wa sha n-ga, kaga shinggan tsi seng hkan mung tsi mawan ni law law taw wa ai lam nawng mun buga ginra masha langai tsun ai hku nna chye lu ai. Tsi rung kaba hta mung tsi ni n jahkrat ya sai majaw, hpa tsi mung n nga sai. Machyi makaw re ten hta mung tsi mawan tam la n lu ai gaw shata mali manga ram rai sai. Para tsing ngu ai tsi pyi n nga ai madang rai mat sai. Jahkru nna sa madun ai nga yang mung, tsi hpe e shinggan tsi seng hta sha mari la ra ai. Shanhte gaw ana tam ya ai laksan sha rai mat sai. Yak ai gaw grau nna shinggan tsi seng ni hta mung tsi mawan n law ai lam buga masha tsun ai hku nna chye lu ai. Ya ten hta nawng mun ginra hta e dum nta hta jai lang ai tsi mawan hte aten galu machyi makaw hkrum nga ai ni a matu tsi mawan yak ai. Jidwi ana hte kaga ana ni a matu tsi mawan mung taw wa ai majaw yak taw nga ai. Ngam taw nga ai tsi ni hpe mung amyu hpan hta hkan nna manu mung grai tsaw wa ai lam, tsi mawan lusha taw nga ai ni hte e tsi seng hkan na ni hku nna chye lu ai. Lai wa sai November shata htum wa maga kaw nna nawng mun ginra hta e para tsing kat mi hta shawng de 1000 rai yang ya 3000, Biogesic langai mi hta 100 kaw nna ya nga yang 500 du wa nna, kaga tsi ni mung manu grai laja wa ai lam chye lu ai. Myen mung dingdung daw, Jinghpaw mung daw hta e lai wa sai August shata kaw nna tsi mawan hte arung arai htaw shalai ai lam hpe e grai jep jen wa ai majaw grau nna yak hkak wa ai lam mung chye lu ai. Dai rai majaw, ya ten hta e Jinghpaw mung daw hta e jai lang taw nga ai tsi mawan ni a tsalam shadang 80 daram gaw nbungli hku nna htaw shalai nga ai rai nna, hkrun lam yak hkak ai nawng mun muklum hta e Budau Myitkyina kaw nna kalang bai mari la ra ai majaw, tsi mawan gaw grau nna taw wa yak wa ai lam chye lu ai. Myen mung hta e tsi mawan tsalam shadang 80 daram gaw Mawa, Gala, Bangladesh, Pakistan, Thai mungdan kaw nna madung mari ai rai nna, ngam ai tsalam shadang 15 gaw mungdan kata hta sha e htuk shapraw ai tsi mawan ni re lam mung chye lu ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi shadang sha ni mahkawn da ai, Nshung Shana ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kata Jau ginwang Naba mare kaw shanu nga ai, Sara Joseph Jangma Htoi wa gaw, Namhkam mare na Sara Joseph Nhkum Sau Nyeng, Sara Sau Tang, Pingwe mare na Sara Sau Krang, Kata mare hta magam gun nga ai Sara Patrick Jangma Brang Ja, Sarama Hkale Kaw Lu Kaw Lum ni, madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Muse Jau Aseng Nam-um buga hta shanu nga ai Zinghang Roi Ja gaw, myit dum nga ai ya ten majan a majaw shingbyi shara n lu, yak hkak jam jau nga ai nu wa hpunau ni hte, shawng lam de tsap nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju hte, n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, shawng de Manmaw Shadaw ginwang Namlim Pa Jau Aseng, Hpaga Rai mare kaw shanu nga nna, ya Kanbau magam bungli a majaw, pang wa kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, tengman ai lam hta gwi gwi tsap nna asak ap nawng mat wa sai, myu tsaw share shagan, myit su kahpu kanau, hpu shawng hpu ba ni a wenyi ni, ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ning ngai nga lu mu ga matu hte, anhte nang ngai kadai mung, tengman ai hta n hkrit n kaya ai sha gwi gwi tsap nga ga ngu n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa. Myitkyina Njang Dung Jau Aseng kaw shanu nga na, ya ten magam bungli a majaw pang wa ginra kaw du taw nga ai Stephen Naw Hkum Zau Tu gaw, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi shakram dat ai hte, ya ten mungdan hta amyu sha yawng hpe pawn ba woi awn nga ai myit su du salang ningbaw ningla, hpu shawng hpu ba ni yawng mungdan dinghku majan a majaw, myit hkyi lit li ai lam law law nga ai rai tim, Karai Wa kaw na grau htum ai myit n-gun atsam shaman jaw ya ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Alam Bum Jau ginwang Ubit mare kaw shanu nga na, ya Miwa mung Yungshing kaw du nga ai Mary Labang Htu Lai gaw, n nga masai katsan ga na nu Maria Kalang Hkawn hte, wa Luka Labang Naw Yan a wenyi, ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai hte, anhte ngam nga ai kashu kasha ni myit shalan shabran hkap madat la lu mi ga, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat nga ai ni yawng mung, Christmas shata hta myit ngwi simsa kabu gara chyeju hkam la lu mu ga ngu, Nshung Shana ngu ai mahkawn hpe yawng a matu shangwi shapyaw ya dat ga ai. Ngwi pyaw simsa la ai nshung shana hta, mungkan masha ni hpe nsin kaw na nhtoi htoi lu hkra, Karai a Kasha, matsing ai gaw hkye hkrang la na nga, ya e du sa wa. Ngwi pyaw simsa la ai December shata, shut hpyit ai ni hpe mara kata na hkye hkrang la na nga, dumsu ulawng na usha wa gang hta, matsan mayai shangai chyinghkai sai. Rawt ga sa ga, unau ni e, Betlehem mare hta shapyawn htoi du sai. Myit masin shajin ga, hkum mung shajin let, Ma Yesu hpe sa law lu ga oi. Ngwi pyaw simsa la ai nshung shana hta, mungkan masha ni hpe nsin kaw na nhtoi htoi lu hkra, Karai a Kasha, matsing ai gaw hkye hkrang la na nga, ya e du sa wa. Ngwi pyaw simsa la ai December shata, shut hpyit ai ni hpe mara kata na hkye hkrang la na nga, dumsu ulawng na usha wa gang hta, matsan mayai shangai chyinghkai sai. Rawt ga sa ga, unau ni e, Betlehem mare hta shapyawn htoi du sai. Myit masin shajin ga, hkum mung shajin let, Ma Yesu hpe sa law lu ga oi. Rawt ga sa ga, unau ni e, Betlehem mare hta shapyawn htoi du sai. Myit masin shajin ga, hkum mung shajin let, Ma Yesu hpe sa law lu ga oi. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.